lau sunga te tai o sauninga lau afionga I leo mamalu o le malo malau masiofo au tau afionga sui o le fono o le sui tofia lau afionga le fongo fetalai sui fongo fetalai sui mamalu uma o le pale mene o Samoa au lua afionga sui pale mia Minisita Kapeneta ma Minisita Langolango. Lau afionga le whaamsin sili ma le ofisa o whaamsinonga. Ma malu tauee au wapa ia whaale tala lelei wa tātou mafuta de nei aso. Whaurulungo e kalesia kerisiano uma I Samoa. Ma malu whaale atunuu au wale pa ia o tapaau mainga whale upolu o tofinga. Ia le balea ua sua ma le vai whanua a inga matama tama mainga le usonga atu mo mapule I tu au ma la taua a inga I le tai ma le vaa o fonti ai nane le tapo inga o tato wuso tutuila ma manua ua le tu noa le whaiva o sa mea a ua whalala tau fo I le matangi le niutea Peitai ua whaiva ese lu pepe le nei tai ao. Ona o le whaanga fua o le nofoa o se tasi o sui su fono le palemene. Le fionga ia napu seve te I fui mono. O le tu malo sa fata mua mua. Tu launa ia la inga sa tu ni mafono. Ngona tu ta whai toa. A se tasi o pau na whiriwhilia le Kapeneta I le nei no foinga. Peitai ua whai iai lei unga le whaamsinonga. I manatu o le mafuaanga le nā o le nei tai ao. Lau a fionga I le au mamalu o le malo. O lea I a te au le ava tele ma le whaaloalo. O te tui nā tuai lau whautuanga. E tu sai ma le mata upu tolu sfurulua o le whawae, pui pui pi. O le malotu toa tasi o Samoa tasi iwa o na sfulu. Mo le tofia ia. O se a fionga I sui sufono o le pale mene. E a vea ma Minisita Kapeneta. I le autasi ai le finangalo autasi o le Kapeneta. Ma tō whinga I a te au nei o le pāle mia o le taitai o le malo. To tō whia ai, le tō whaele ngoa matua. Ia ale, pena ale. Ea vea ma Minisita Kapeneta. Whape foi o na whaelo atu, lau a fionga ma tā whai oi wha Minisita. O le atau a veina I le tō wha ia ale, pena ale. Ina ia tu sai ma balevaenga fitu, pui pui mua mua, pui pui a, o le tu la fono, o le whātulanga ina o tofi wha Minisita. Mamatanga luenga lua afe ma le tolu. O le aia tau veinai ma tā whaioi, o le Minisita o si manga ma puna oa wha natula. Ato ai ma ele ma sua vai wha sauina, vau matua ma le vai tau. O le whaalinga lea ma le whaaloalo tele I lau a fionga I lea ma malu o le malo. Ina ia tu sai ma le matau ku tolu sfurulua, pui pui lua, pui pui pi. Ma le matau ku tolu sfurfa. O le whawai o le malotu do tasi o Samoa. O te tapai ma le whalolo. Lau fionga ele Minisita si o manga. Ma puna oa whanatura. Ele msua mai whaasauina. Vau matua ma le vai tau. Lau tau whaile ngoa matua. Ale, vena ale. Ina e a fio mai runga nei,
mo le whaatinoina o lau tautonga. I lumo lana fionga I le ao malu o le malo. Lau fionga I le ao malu o le malo. Lau fionga ale vena ale. Lau fionga le Minisita o Filfilia. Se tu ane lo ao tau matau I le tuspa ia. Masau no mai lau tautonga. O au o ale vena ale ua Filfilia matalia e vea ma Minisita ma sui fono o Kapeneta o te tautō I le tua e ona le malosi I lava e whaapea o le au tu inatu ma le ato o toa le mea e au pito sili I lau ta whamasinonga I teimi uma e whaapea ona mana ombia o au whai unga ma whautuanga I le ao le malo mo le pulea le lei o mta upu al malo tu totasi o Samoa o le a o wha lia I se ala tautino o le wha la tua o ia mta upu e pei ono le a laflofo iai Kapeneta ma komiti e whapea le fono whatonu ma sātu ina mai ia te au le tausinga wha ilo peitai I mea uma o le a avea I au ma se Minisita moni ma le whamaoni ia whasosa ni mai le atua ia te au. Se ne ane lo ao whamulmot. Escapem.